on hold or including your own luggage on board the UTair aircraft. Васхавош да, къобалдала лелош дерг. For your attention. Амин, я АллахӀ, амин. Шиса, Ӏийса, Ахьмад юьртара туркх ву. Массарна хийла къадар. Дала мукъалахь цхьа хаза. Хаза лелар долуш ду вай. Мамак, сарсанг далмой, бадик байца. Дерриг дукха деза. Массеран сий бусар до. Дела Ӏарш декъа шу. Муса, йо, мама слуги. Я, ам хаа цунна. Пятиэтажный гостиницу яра аса хьуна.